And he had Rath Yatra with all of his friends, all the other children. เขาก็จัดรัฐยากับเพื่อนแล้วก็ญาติของเขา Do you have your Rath Yatra? Do you have Rath Yatra? พวกเรามีรัฐยาด้วยหรือเปล่า No. What do you do with your friends? ทำอะไรกับเพื่อนบ้างเล่นสแนปสแนปสแนปไม่ได้สแนปplay hide and seek. Okay, now Prabhupada said, now Prabhupada is 8 years old. He has to go to school. ตอนประพาส8 ขวบเขาต้องไปโรงเรียน So he goes to school where? Where is Prabhupada going to school? มัตติเรา Motilal. Where? Which city? สิลKolkata. Yeah, Kolkata. The nearby Motilal Seal School. After graduation, he attends Scottish Churches College, one of the most respected in Calcutta. At the time, Mahatma Gandhi is organizing his countrymen in a nationwide boycott of everything British. Gandhiism is surging through India, uniting her in a massive non-cooperation movement. Sensitive to British subjugation of India's culture and people, a boy Charan becomes an early supporter of Gandhi's movement. But 1922 marks a turning point in a boy Charan's life. He meets Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. Okay. So, we're hearing about Prabhupada when he was a young man. นี่คือเรื่องราวของพระพุทธบาทตอนเขา Yeah, he went to college, he studied in the college. เขาได้เข้ามหาวิทยาลัยก็เริ่มมหาวิทยาลัยตอนเริ่มมหาวิทยาลัย What did he study? เขาเรียนอะไร What subjects? Huh? What subject did he study? เรียนวิชาอะไรคะมั่ว Huh? Science. Science? I don't know. After he worked, he became chemist. But before, what did he study? What language? ก่อนหน้านั้นท่านเรียนวิชาอะไรคะ English. English, what else? มีอะไรบ้างเยอรมัน Sanskrit. เยอรมัน Yeah. Do you know Sanskrit? Yes. You study Sanskrit? อเมริกา You know Sanskrit? No? Amrit, you know Sanskrit? รู้ภาษาอังกฤษไหม ไม่รู้ So Prabhupada was following, at that time, India was under the rule of British. พระพุทธได้ติดตามเกี่ยวกับ It was a colony, it was not a free country, it was controlled by Britain. พวกผมด้วยพวกผม At that time, India did not have independence. ติดตามรายการยังไงการแบบประท้วงว่าเป็นเอกราชของอินเดียปีการที่เป็นเอกราชระหว่างไทยแบบ เขาฟรีคอนที่เขามันอินเดียนี่แต่ก่อนไม่ใช่ฟรีคอนดีโดน อังกฤษยึดอยู่เป็นประเทศอังกฤษอยู่ So, but Mahatma Gandhi was fighting that we want to get free India. เขาเพื่อเป็นเอกราชให้อินเดีย not guns No, not guns, no, just preaching, talking, politics.
You don't know the word politics? เจรจาหรือว่า ภาพ Politics, bahasa Thai good. politics เขาเป็นอะไร นโยบายนโยบายนโยบาย Politics. So, was Mahatma Gandhi a devotee? yes Really? yes Was he, ต้นมาจากเป็นสาวกไหมไม่ใช่ was it among devotees he was a politician, and among politicians he was a devotee? Yogi Ram, can you translate this? I'm talking about Mahatma Gandhi. Say, I asked him, is Mahatma Gandhi a devotee? มหาการตีเป็นสาวก ไหม เป็นสาวกไหม เป็นใครอ่ะ I said, among devotees he was a politician. อ่าอ่าอืมเป็นพาร์ทแต่ว่าเขาเป็นการมีนโยบายคุกเป็นผู้ดูแลนโยบายอะไรเป็น เป็นพาแต่ว่าเป็นผู้ เป็นหัวหน้าไอ้ของผู้ หัวหน้านโยบาย And among politicians he was a devotee. นายกคนเล็ก แต่ว่าเขาเป็นสาวกแต่ว่าเขาก็ทำแล้วผู้ดูแล ทำนโยบายเขาดูแลนโยบาย Andre, Mahatma Gandhi, Ben Yangan. เป็นยังไงผ่านมาทันทีเป็นยังไงมาตอนทันทีเป็นยังไง มาตั้งกันเบี้ยมาจะจะไม่รู้มาอะไรรู้จักหรอรู้จักใช่ตรงนั้นที่ให้อ่านอ่ะ ผู้นำในการเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษที่เราเรียนมานะเรียนกัน ใช่ต้องเรียนในโรงเรียนด้วย They have to study in school also about Mahatma Gandhi. Huh? They have to study in school about Mahatma Gandhi. Yeah. Mahatma Gandhi, rujak mai. Andre, yes. ใช่ไม่ตั้งใจเรียนที่โรงเรียนแน่เลยไหม นัดเรื่องเขาไม่สอน ยังไม่ถึงนะ เขาสอนเยอะ เขาสอนที่โรงเรียน เขาสอน วิ เย ชา อะ เนี่ยสังคมหรือ society ยัง สอน ไม่ถึงอยู่ปเลย อยู่ป .5 คงยังไม่ถึงนะ ไม่ถึงรู้จัก ผมว่าหนึ่งยังไม่ถึงเลยยังได้ผมเคยได้อยู่เคยได้อยู่เนี่ยเขาเรียนได้อยู่ ผมเรียนการเมืองระหว่างประเทศมาแต่ว่าการดีเป็นผู้นำในการเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษนำคนที่ถนน So Prabhupada was following Gandhi. He was a supporter of Gandhi. Prabhupada was not devotee this time. He was devotee, but not much. He was supporting Gandhi. ปาปาช่วงนั้นเป็นสาวแต่ว่าไม่ได้เข่งขนาดนั้นแล้วก็ปาปาก็คือสนับสนุนมหานาการดีเขาติดตาม Because he thought we have to get independence for India. พวกเราก็ต้องการเป็นอิสระจากอังกฤษจาก So, but then he met Bhaktisiddhanta Saraswati. จากนั้นเขาก็ได้เจอท่านบัพติสินันดาสรสติ Goswami, the greatest devotee of Krishna of his time. Srila Bhaktisiddhanta belongs to the disciplic succession of spiritual masters, extending back to Lord Krishna himself. He convinces Avoidcharan that Krishna's spiritual message transcends India's dependent position. Nothing is more important than the message of Avoidcharan to spread Krishna consciousness in the Western world. Avoidcharan hears and is deeply impressed. So when Prabhupada met Bhaktisiddhanta Saraswati first time, what did he tell him? ตอนปาปุบาเจอ
ท่านบัพติศน์เซอร์สติธรรมเป็นครั้งแรกท่านได้พูดอะไร เขาพูดอะไร What did he tell Prabhupada เขาพูด ตอนเจอครั้งแรกท่านได้พูดอะไรกับพระอุปาไว้ You have to spread the message of Lord Chaitanya ท่านพระอุปาต้องเผยแพร่ข้อความของเจตยมหาบุรุษ right so we have to tell you all of you have to spread the message of Lord Chaitanya to all the Thai people yes พวกเราก็ต้องเผยแพร่เหมือนกันเพราะพวกเราเผยแพร่คนไทยทุกคนว่าพวกเราเก่งภาษาไทย You are Thai you speak Thai you have to preach the message of Lord Chaitanya to the Thai people พวกเราพูดภาษาไทยได้ด้วยพวกเราเป็นคนไทยจากนั้นเราก็ต้องเผยแพร่ด้วย alright Okay, man. Mohan. yeah Okay, man. agree มันก็ถึงโมกันไม่โอเคนะ By this time, a boy Charan has a growing เขาเป็นใคร family. He moves to Allahabad and starts a successful pharmacy. All the while, his spiritual master's words remain implanted in his heart. In เขาเป็นอะไร 1950, he becomes the disciple of Srila Prabhupada. He will do everything in due time. ก็ไม่เห็นนะ 3 years later, Srila Bhaktisiddhanta leaves this world, after again requesting Aboy Charan to preach in English. Aboy Charan takes his words to heart and So we saw Prabhupada, first he got mustache, hair, right? And then we saw no hair, no mustache. What happened? Huh? What happened? ข้างเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องว่านายฉากนายของนายฉาก Diksha. Maybe. He became more devotee, right? Took initiation. จากนั้นเขาก็ได้เป็นสาวกมากขึ้นแล้วก็ติดตามมากขึ้น But then Prabhupada met his guru. When did he first meet his guru? First met guru when? What year? ตอน วันนั้นจริง No, that was initiation. First meeting. เพิ่งเจอกันครั้งแรก ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเพิ่งเจอกัน วันนั้น Yes, 1922. So how many years he waiting to get initiation? กี่ปีถึงได้รับ ได้รับดิชา 11 ปี11 Bad. Yeah, so bad. Then you get initiation. And then when the spiritual master died, when? You get initiation. Nam Kao 3 Sam. Huh? 1923 And his guru died. Guru died out. Sibi. Nam Kao Sam Hok. 3 ปี Yeah, so for only 3 years, get association with his guru. And then his guru died. But before his guru died, his guru told him, preach the message of Lord Chaitanya. Right? ก่อนท่านกูรูตายกูรูก็บอกว่าเผยแพร่ข้อความของชิติยามาพูด้วย So what did Prabhupada do? แล้วพระบัตทำอะไรหรอ Go to Panjan. No? Right. Yeah, right. Writing abroad. Who's writing? Urpa. Amrit, can you write like this? Came You. back
เขียนได้ไหม No เรียนแต่เรียนไม่เป็น ภาษาอังกฤษ เขียนภาษาไทยได้ไหม ภาษาอังกฤษเขียนได้แต่เขียนแบบไม่เป็น เหลือลายเซ็นเลย เขียนตัวเขียนไม่เป็นเขียนเป็นแต่ตัวพิมพ์นี่บอก เป็นตัวลายเซ็นไม่เป็น Okay. ใครพูดในบ้าน Starts writing แล้วไม่รู้ prodigious. เรื่องเลยใช่ไหม In 1944, he single-handedly begins publishing and distributing Back to Godhead. Okay. But back to Godhead. What is this? มนสมุดมน มหามนด้านหลังมหามน This is a newspaper. Prabhupada print newspaper. นี่คือวารสารของพระพุทธ Nangsapin. Yeah, Nangsapin. วารสาร Nangsapin. Prabhupada print his own newspaper. And he write, and he print, then he go every sell. พระพุทธเขียนพิมพ์แล้วก็แจกจ่ายให้ เอาไปขาย แจกให้ทุกคน Which year he begin? 1944 The first issue addresses the crisis of war. The Second World War within 20 years is scourging the earth. Back to Godhead points out that people throughout the world want an end to war. But so often they want God's kingdom without God, and they cannot act. All our plans will be doomed to failure by our own selfishness unless we turn to God. After the war, a boy child. Okay. Prabhupada began 1944. What happened then, that time? What's happening? A war. World war. The whole world fighting. Second World War. ช่วงนั้นก็คือเป็นสงครามโลกครั้งที่สองสงครามโลกที่สอง The Second World War in 20 years. 1920 World War, 1944 World War. 1920 ถึง 20 ปีอ่ะแล้วก่อนแล้วก็มีสงคราม 94ครั้งที่2ก่อนหน้านั้น20 ปีคือครั้งที่1ของครั้งโลกครั้งที่1 People fighting, drop bombs, very dangerous every day, very afraid. You don't know when you're going to die. ผู้คนกลัวมีระเบิดลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็ผู้คนก็หวาดกลัวไม่รู้ว่าตายตอนไหน ตายกลัวตายไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ All the young boys, you have to go to work. Can you go to school? สมัยนั้นวัยรุ่นทุกคนต้องไปทำสงคราม ไม่ได้ไปโรงเรียน Very good. เขาอยากจะตายไม่ตายหรอไอ้ตาย20 ปี ตายข้างหลังผมก็ได้ไปสวรรค์ Okay, we will see more after the Arrives war. to Johnson and founds the League of Devotees. He prepares a charter for an international organization, its members dedicated to a peaceful, God-centered life. Acharya Prabhupada, his first disciple, remembers. He was always teaching Krishna consciousness, and people came to him for knowledge. After hearing from him, many wanted to become his disciple. He told them, I can make you my disciple, but first you please chant the names of God and give up cigarettes, eating, illicit sex, and gambling. But few people would agree to give up these habits. Then he said, Indians are imitating the Westerners. I will make disciples of the West. Then when the Indian people see Westerners following religious principles, they will also follow. Following tradition. Who was that man? Speak Hindi. คนที่พูดภาษาญี่ปุ่น Acharya Prabhupada ben cry.
Got Prabhupada. เพื่อน First, no. ญาติ The first disciple. Prabhupada's first disciple. เป็นเป็นคนแรกของปรบา ลูกศิษย์คนแรก ใช่ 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 ลูกศิษย์คนแรกของพระพุทธ The first disciple. So what did people ask when they asked Prabhupada they want to get initiation? What did Prabhupada say? When they asked Prabhupada they want to become his disciple. เขาถามปรบาก็อยากเป็นลูกศิษย์แล้วก็เขาถามว่าอะไรบ้าง Then Prabhupada would say, first you have to chant Hare Krishna. บอกว่าเธอต้องสวดมนต์ฮาริคริชนาก่อน Amrit, you want Diksha? อยากได้ดิชาไหมอยากได้ดิชาไหม อยากกินช้าไหม First you have to chant Hare Krishna. อย่างแรกให้สวด First chant Hare Krishna and follow 4 principles. แล้วก็ทำตามสี่ข้อ เนี่ย What are the 4 principles? อะไรคือสิ่ง สี่ สี่ ข้อ ขออะไร ห้ามกินเนื้อสัตว์ปลาผักไข่ชนิดห้ามติดห้ามประพฤติผิดทางเพศ3ไม่เล่นการพนัน4ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่ดื่มเนื้อสัตว์ Mohan, what are the 4 principles? Mohan, 4 principles. Alright. ข้อคืออะไรที่พูดไปเมื่อกี้เลย Mohan, 1 principle. Tell me. อย่างเดียวก็ยังไง Mohan, 1 principle. Tell me. Don't eat กินอะไร Ugin Narai. ไม่กินอะไรอาริกิสนาไม่กินอะไร ใส่มาแล้วไม่กินอะไร ไม่กินอะไรใส่มาละ ตื่นไหมตื่นยัง โนอิมี No eat meat. Only meat. เนื้อเดียวไม่มี เรียน เบียร์ No. But kin. กิน Ugin. ที่ไม่ควรกิน มีด Make it meat, ฟิช fish. เอ็ egg What's the Thai food? Alright. ปลา ปลา ลาไข่ชนิด Thai. La. Thai. What's meat? เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์มีดเนื้อสัตว์ Yes. ฟิชปลา Okay. Mohan, tell me again. บอก 1 principle. นานๆนี่ ลาเนี่ยค่ะ แล้ว fish ฟิช egg มีด meat Good, alright. ภาษาไทยบอกนี่ ภาษาไทย ปลาไข่ ไม่กิน ไม่กิน Okay, you tell me another principle. ข้อต่อไปข้อ ข้อต่อไป นั่นข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายสมถะ ก็ได้สุดท้ายก็ได้ ห้ามติดการเพศ ห้ามอะไร ห้ามติดห้ามดูแลเพศ ด้วย ห้ามจะมาดู He said no intoxication. Yeah? Tell me again. Let me hear. How to say? บอก อะไรบ้าง ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด Okay, good up. Another principle. ประพฤติผิดทางเพศสามนาที ได้ ไม่เล่นการพนัน ได้อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ไม่ได้อะไรก็ได้ท่าน ก็ ใคร ไม่ ไม่เล่นการพนันพวกไพ่การพนันไพ่ทุกชนิดเลยการพนันทุกชนิด ไม่ได้งานมา No gambling. No gambling.
โอเคภาษาไทยอะไรจำ ภา ไว้ ษาไทยอะไร ไม่เล่นการพนัน ไม่เล่นการ ไม่เล่นการพนันไม่เล่นการพนัน ไม่เล่นการพนัน ไม่เล่นการพนัน โอเค one more พ่อเนี่ย 100 ไม่ดื่มสุรา โอเค พูดแล้ว สักกัน พูดแล้ว พูดแล้ว งั้นก็ ไม่ติดสารเสพติด ไม่ใช่พูดแล้วไม่พูดผิดทางเพศ พูดแล้วพูดแล้ว ยัง ไม่พูดแล้ว เมื่อกี้ผมพูดแล้ว เก่งอีก โอ้โห ทุกวันสวดมนต์เท่าไหร ทุกวันสวดมนต์เท่าไหร่ที่รอบ สิ16 ปี16 ครั้ง รอบ rounds okay so who's this เจ้าเป็นใคร เราบาดโน่เขาจะ เราปัดเลย โดน ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันเอาไม่เล่นเลยไม่จะเราไปแล้ว เอาลิ้นตัวไหน นั่งหูข้าวรูปานเนี่ยวันนี้ At age 58, a boy Charan retires from family life, and 5 years later accepts the renounced order. At age 58 he retired stopped the business stopped working age 58 ตอนอายุ50เขาเลิกทำงาน 58 เขา เลิกกิจการธุรกิจทุกอย่างเลิกทำงาน and then he took sannyas when 5 years after หลังจาก5 ปีเขาจะเป็นคนยาสี but this is Prabhupada takes sannyas He is now known as A.C. Bhaktivedanta Swami. He lives alone in the historic medieval temple of Radha Damodar in Vrindavan, engaged in deep study. okay where did Prabhupada go to live where what's his place ราดาโมดรา ในวันไหนเราไป Prabhupada so Prabhupada was he did he go with his family no it's a sannyasi เราไปกับครอบครัวไหม ไปคนเดียว did Prabhupada have children เราไปมีลูกไหม มี มีไหม มี เราไปมีลูกไหม มีลูกเท่าไหร่ 1 คนคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ คน ผู้ชายคนเดียวใช่ไหม1 คนเดียว ไม่มีอ่ะ ว่า 5 คน 5 คน มันมี5 คน 5 คน ตัวคน ฮัลโหล Three sons 3 คนเป็นลูกชาย ไม่หมันเฉย คนเป็นลูกสาว อันนี้พูดหมัดเฉย 2 คุณผู้หญิง นั่งดี Mohan did Prabhupada have children how many children Prabhupada had ๆลูกมีลูกกี่คน 5 how many boys เป็นผู้ชายกี่คนเป็นผู้ชายกี่คนเป็นผู้ชายกี่คน พูดไป5 วิที่แล้วที่เพิ่งพูดไป2 วิก็1 ปียังไม่ถึงเลยการยิง no me มันต่อสายเราไม่ได้มีจนเลยดีๆสิ so Prabhupada's come to Vrindavan Right. It was in Vrindavan that Lord Krishna revealed his pastimes 50 centuries ago, and saintly persons throughout the ages have worshipped this land as the most sacred on earth. Unlike other holy men who live there, Bhaktivedanta Swami is not thinking of retiring. ที่ไหน For him, Vrindavan is a source of inspiration. And here he begins work on his life's masterpiece, translation and commentary on the monumental devotional classic Srimad Bhagavatam. Bhaktivedanta Swami calls it a cultural presentation
for the re-spiritualization of the entire human society. But often he leaves Vrindavan to print his magazine and books in nearby Delhi. Travel takes time and tolerance, but Bhaktivedanta Swami accepts it as part of his spiritual mission to broadcast devotional service to Lord Krishna. He writes, "Our leaders have carefully set aside the treasure house of India's spiritual essence, and they are imitating the Western material way of life. But people are more unhappy than ever before because of the exclusion of the most important part of life, the spiritual aspect." In Delhi, Bhaktivedanta Swami personally distributes copies of Bhaktivedanta and, with small donations, struggles to maintain the publication. He regularly sees Surendra Kumar Jain, a printer. It was somewhere in the month of February 1956 that I first met Prabhupada. He came to my press for getting the magazine printed, Back to Godhead. I found that it was not very easy for him to collect money. He would come to the press practically every day, and after the printing was done, he would do everything himself. But he was a dedicated person, a very committed person. And at the times when he was not in a position to pay the bills, I would ask him, "Why are you doing this? Why don't you stop it?" He would say, "No, it is my mission. And one day Surendra Kumar will see that I will succeed in my mission." By 1960, Who was that man? Prabhupada. No, that's I know. The other man with the mustache, with the coat, the jacket. Who was that man? Prabhupada. No, it's not. ก่อนหน้าที่เขา เจ้าข พู อง ด โรงพิมพ์อะ ลูกเจ้าของ manager of the Yeah, manager of the printing shop. He had the printing shop. เมื่อกี้ไม่ได้ดูมันหมด They were taught because Prabhupada went to Vrindavan, and in Vrindavan he started to write Srimad Bhagavatam. คนมา ปองบาทไปวินาแล้วก็ผมก็เริ่มเขียนชีมัดบาทจ้า And so then he would go to Delhi. We saw the picture. Prabhupada's in Vrindavan. And how did he go to Delhi? ปองบาทไปดิลลียังไง By Delhi. Kim wrote it, right? เคยร้องได้ หมายละรถไฟเทรนรถไฟ บอกซาเล้งรถมากินซาเล้งเนี่ย รถไฟเทรน But before the train, first to go to Mathura. ม้าขี่ขึ้นม้า Good ma. รถม้ารถม้า Okay. Yeah. With the horse and cart. To go to Mathura. Then Mathura get the train, go to Delhi. So did Prabhupada have a lot of money? No. No money. He's very poor, huh? So he he want to print the magazine. What magazine? What's the name? นำ แบ็ค ที่ บอดี้ Back to Godhead. Yeah. Have you seen the Back to Godhead? เคยเจอ back to God ไหมมันสุดเจ๋ง ไม่เจอ เคยเจอไม่เคย Okay, and Back to Godhead, my. เคยอ่าน back to God ไหม อ่านไม่ออกว่าที่บ้านแขกเป็นภาษาพม่า ที่มีภาษา บ้านแขกบ้านแขก So when Prabhupada is going to Delhi to print the Back to Godhead, you have to go there to the printer shop every day, get the magazine printed. So the man tell him, you know why you do this, you're old man, you spend so much money to print the magazine, you should just rest, you should just stay Vrindavan. เจ้าของลงพิมพ์ถ่ายลงพิมพ์บอกว่าทำไมท่านปองบาทถึงลงทุนขนาดนี้ เพื่อจะถ่ายวารสารแบบที่บอก But Prabhupada said, no, I cannot. This is my work for Krishna. ปองบาทบอกว่าไม่ฉันต้องทำเพราะว่านี่คืองานของข้าของคริชนาบอก I cannot give up my work. before,
Bhaktivedanta Swami completes 3 volumes of Srimad Bhagavatam. Prime Minister Lal Bahadur Shastri lauds his accomplishment and recommends his books for placement in India's public libraries. Sumati Morarji, chairman of the Scindia Steamship Company, gives contributions for printing Bhaktivedanta Swami's books and arranges for his passage to America. So we saw Prabhupada printed the first canto, Srimad Bhagavatam, 3 volumes. เขาก็ได้เขียนหนังสือเล่มแรก First canto, Pratham Canto, Canto no, หนังสือเราอันแรกเลย 3 volumes. ฉบับที่หนึ่ง 3 เล่ม And then he showed to the Prime Minister of India. เขาก็ไปหานายกของอินเดีย And the Prime Minister said, oh, very nice. The Prime Minister. นายกก็บอกทำไมดีมากจัง And the Prime Minister get them for their library in the government colleges. แล้วก็นายกก็สนับสนุนให้ลงไปมหาลัยรัฐบาลที่ห้องสมุด So, go back, cry. Minister. No. Go Benaran. Go. This lady, who's she? Huh? There's Srimati Morariji. Sagat. You know this lady? Go back, cry. Huh? Who is she? What she do? She's a rich lady, right? She's a lot of money. So Prabhupada go to her. I want donation. Tambun. เธอเป็นผู้หญิงที่รวยมากแล้วท่านบอกว่าก็ต้องการเธอการช่วยต้องการช่วยจากเธอ Prabhupada want donation. Prabhupada Tambun. บอกว่าต้องการ Well, what does he want to do? บอกว่าจะเอาไป One. Prabhupada. เอาเงินทำบุญไปทำอะไร King Cow. America. He wants the donation to print the book. พระปาต้องการเอาเงิน Right? But then he knows because what business this lady's doing. She's got the ship, right? She's got many boats. ชุดเลย ผู้หญิงคนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่ไหม ไม่รู้ครับไม่รู้ เราเลือกไปที่อเมริกา And one day he said that he would like to go to America. I was surprised and said, Swamiji, don't go there, you are too old to go. And it will be too cold for you. Ah, God put her eye. เขาพูดอะไรกันผู้หญิง Prabhupada put her eye. เราบอกอะไร Prabhupada put her eye. No, already got donation. From there. No, Tambun Liao. ทำบุญแล้ว Prabhupada say, I want to go America. มีการไปอเมริกา Who wants to go America? Want to go America? Buy America, Diamond? America? มัวเย็บไปอเมริกา Buy America, Diamond? อยากไปอเมริกาไหมครับ But first you have to make Thailand devotees, then you can go America. บอกว่าตอนนี้ก็ทำให้เมืองไทยมีสาวเยอะๆกันเร็วเข้าไป First you make Thailand devotees. ที่เมืองไทยต้องทำสาว
buông nhiều nữa. So she said, Swamiji, don't go America. แล้วชิมาติมุรารีก็บอกว่าสวามีจีไม่ต้องไปอเมริกา Because you are old man. เพราะว่าพระพุทธเป็นแก่แล้ว And she said, Swamiji, very cold. แล้วก็ชิมาติมุรารีก็บอกอีกว่าสวามีจีที่อเมริกาหนาวมากนะ No, Mama,คุณชอบหนาวไหม ชอบไหม ชอบวันนี้ชอบ ที่นี่ยูก็ชอบนะแต่ว่า ทุกวันหนาวไม่ดี ทุกวันหนาวไม่ดีมาจากประเทศอังกฤษหนาวไม่ดี Siblings decided on that. So I made arrangement for him to go by January 1st. On the way, while he was passing through Suez, that day was what Krishna's birthday. And he gathered all the people on board the ship, all the crew members on the ship, and recited some shloka and then some. Okay, so she said, Prabhupada, to America. Right, page 9? How did Prabhupada go to America? Kung sama bin mai? โปรปันนั่งเรือChua Rai. Nang Rui Chua Rai. Jaladut. And Prabhupada is on the ship and it's Krishna's birthday, Janmashtami. โปรปันคือเรือเวลาวันเกิดของคริชนาจันมาสตมี So what did Prabhupada do? แล้วโปรปันทำอะไรต่าง festival On the ship? ในเรือเหรอเวลาโปรปันทำเฟสติวัลเทศกาลที่เรือเหรอ What บ้าน did, เขียนมาว่ากีตาร์ what did Prabhupada, Mohan, what did Prabhupada do on the ship โปรปันทำอะไร for ที่เรือ Janmashtami? ในวันจันมาสตมีโปรปันขึ้นเรือใช่ไหมแล้วโปรปันทำอะไร มีสายสองฉลองค่ะ Yeah. And he cooked some prasada. He give everybody on the ship some prasada. โปรปันถามประชาชนแล้วก็ให้ทุกคนกินประชาชนในเรือ Can you cook, Mohan? โมฮันทำอาหารได้ไหมคุกได้ไหม Namahan around night? อาหารเหรอเคยทำอาหารไหม อะไรนะ ไม่เคยเนี่ยบางที Oh, maybe. ไม่ดี มีอย่างเดียว You want to go to America, you cannot cook. We cannot send you there. โมฮันไปอเมริกาใช่ไหมแต่ว่าทำอาหารไม่ได้ก็เราส่งไม่ได้แล้วเพราะไม่มีอาหารกินมีเหรอ มีอะไรได้ ที่อะไร กล้วยกับนม They say I will eat banana and milk. Okay. Prasad is distributed to them and all that. Bhaktivedanta Swami, a lone mendicant, 70 years old, traveling halfway across the world. His only resources, the message Are you of alright? and his unflinching faith. Jesus. The voyage on the Jaladuta proves a great trial. Bhaktivedanta Swami endures sea sickness and then suffers severe chest pains. In 2 days he has 2 heart attacks. If another comes, he thinks he will surely not survive. But gradually he recovers. He writes, I feel today better, but I am feeling separation from Vrindavan. I have no qualification, but I have taken up the risk just to carry out the order of my spiritual master. September 17th, 1965, the Jaladuta arrives in Boston Harbor. On board, Bhaktivedanta Swami writes, My dear Lord Krishna, you are so kind upon this useless soul, but I do not know why you have brought me here. Most of the population here is absorbed in material life. How will I make them understand your message? I can simply repeat your words, and if you like, you can make my power of speaking suitable for their understanding. I have no devotion, nor do I have any knowledge, but I have strong faith in the holy name of Krishna. I have been designated as Bhaktivedanta, devotion with knowledge, and now
Prabhupada had to go on the ship to America. พระอุปาไปอเมริกายังไงคะ How นั่ง long, เรือนั่งเรือ how long does it take? ใช้เวลา ประมาณไหน ประมาณ ครึ่งปีครึ่งปี2 เดือน คือปี 6 months ไม่ใช่ 2 เดือน 2 months 2 months. 2 months Okay. Was it, so is it very nice on the ship? ก็เรือสบายไหมดีไหม Yeah, very big waves. Have you been on the ship? เคยขึ้นเรือไหมคะเคยเรือครับไปไหน ไปสมุยมาสมุยไปพัทยาภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยวภูเก็ต By somewhere, by somewhere. So then Prabhupada come to America. แล้วก็โปรแกรมไปที่อเมริกานะคะ Bhaktivedanta Swami first stays in Butler, Pennsylvania, in the home of a friend's son, Gopal Agarwal, and his wife Sally. The Swami was a friend of my husband's father, Mr. Agarwal, in Agra, India, and he asked me to sponsor the Swami, and that's what I did. เขาเป็นใครคะฮะคุณชื่ออะไรคะเนี่ย Anyway, Prabhupada has to get a sponsor to go to America. โปรแกรมต้องมีคุณสปอนเซอร์ให้โปรแกรมไปที่อเมริกา So Prabhupada met one man, an Indian man, and his son married to an American woman. โปรแกรมเจอกันคุณหนึ่งลูกของเขาก็แต่งงานกับคุณอเมริกันเนี่ยผู้หญิงนี้แล้วก็อยู่ที่อเมริกา So she is the lady. She married, her husband is Indian man. เขาเป็นอเมริกันแต่ว่าแฟนเขาก็เป็นอินเดีย So they sponsor Prabhupada to come to America. แล้วเขาก็สปอนเซอร์ให้โปรแกรมไปที่อเมริกา Her name Sally Agarwal. ผู้หญิงคนนี้ชื่อแซดดี้อเกอร์วาลชื่ออะไรคะ I think Sundarani is also Agarwal. มาด้วย And that's why he came to our house in the middle of the night one night. He stayed with us for a month in Butler. And I learned, over the time, I learned to love him as I would a father-in-law. He was a very sensitive and kindly type of person. He was indeed one of the most unusual men I've ever known in my life. The Swami came with so few possessions. He came with the clothes he had on his back. He had a typewriter and he had his books. And he had a bag of cereal. Imagine coming to a country on the other side of the world with so little, and yet he came with so much in himself. The Swami brought a pan with him in which he cooked his food, and in fact cooked our lunch too. Our little boy was only 6 months old when he came, and the Swami was there when Bridge first stood, and he laughed and laughed to see him stand up. When he left, he was just oceanic. He just seemed to take in the entire universe. When he left, he laughed a lot. I enjoyed my association for that 1 month with him about as much as I've enjoyed anything in my life. Okay? So she's telling Prabhupada stayed in their house 1 month. แล้วก็ชิลโปรแกรมอยู่ในบ้านของผู้หญิงคนนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ And sometimes Prabhupada would cook, and he would cook for all the family. บางครั้งโปรแกรมก็ทำกับข้าวให้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ And you're only going to give milk and bananas. มันแก้ถึงนมกับป่วยใช่ไหม Prabhupada cooked a big meal. โปรแกรมก็ทำอาหารให้ And เยอะๆแล้วก็ให้ people can only live on milk and bananas. Nobody will want you to stay in their house. ถ้าเรากินแค่นมกับปุ๋ยไม่มีคนมาให้อยู่ในบ้านของเขาเลยอ่ะเพราะไม่ได้ทำกับข้าวให้เขากิน So the lady said she had a very nice time. Prabhupada stayed in their house. It was very nice. ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเขาก็ดีใจมากโปรแกรมไปอยู่ในบ้านของเขาเขามีความสุข
So Prabhupada was holding the little boy. Who was that little boy? โปรปัดถือในเด็กๆเมื่อกี้เห็นไหมที่รูปที่นั่นน่ะโปรปัดจับไว้ในเด็กๆคนหนึ่งอันนี้เด็กไข่รู้ไหมคะ first son Yeah, that was her son, 6 months old. เป็นลูกชายของเพื่อนคนหนึ่ง So now then Prabhupada went to... Though comfortable in Butler, Bhaktivedanta Swami thought the most important philosophy in the world, Krishna consciousness, should be spread in one of the most important cities in the world, New York. He moves to 100 West 72nd Street. 3 months later, his typewriter and tape recorder for translating are stolen. Bhaktivedanta Swami later said, I came to America risking my life. I was physically unfit and at the fag end of my days. Sometimes I did not know where to live, nor was I used to the severe cold. Seemingly I was alone for 1 year, but I never felt alone. I always felt the presence of my spiritual master, so I did not lose my enthusiasm, despite all difficulties. Prabhupada by New York, con đeo mà. โปรปัดไปคุณไปโปรปัดไปอเมริกานิวยอร์กคุณเดียวไหมคะ So the Prabhupada feel very alone. They feel, oh, I'm alone. Oh, I don't know. Prabhupada felt alone. รู้สึกเดียวดายฟัง No. Why? ทำไม Yeah, he knows Krishna is always with him. โปรปัดรู้ว่าคริชนาอยู่กับโปรปัดทุกเวลาค่ะทุกวินาที Was it very nice in New York? Weather very nice? มีอากาศดีไหมที่นิวยอร์กที่อเมริกาดูเสื้อของโปรปัดใส่หนาวเสื้อหนาว Very cold. หนาวมาก The proper big coat, hat. Very cold. The people very friendly. New York people very nice. ที่นิวยอร์กมีคุณดีไหมมีคุณดีใจแล้วก็ดีไหม Yeah, very nice. Mohano, very nice. We'll be friends. Huh? No. New York people. Not very nice. คนนิวยอร์กเป็นคนที่นิสัยไม่ดีนะคะ Bhaktivedanta Swami arrived in America during a decade of discontent. There's widespread dissatisfaction with America's war in Vietnam, and with what some consider her racist, exploitative dealings at home and abroad. Disillusioned by the establishment, the youth created a counterculture of their own. Around the time Bhaktivedanta Swami came, waves of Americans are breaking away from the status quo, searching for an alternative. For a short time, Bhaktivedanta Swami lives in the Bowery, in a loft given by a friend. Mukunda Goswami, who was attending his classes at this time, tells of their first meeting. He wore very thick glasses and had a big Sanskrit book spread out before him. His voice was very deep and resonant. He spoke with great authority, and the Sanskrit shlokas he spoke were very beautiful and very melodious. He was obviously a very distinguished scholar, and I became very curious, almost astonished as to how someone of his stature, he looked very much like an aristocrat, could be living and residing in the Bowery on the Skid Row of New York. And afterwards I approached him to speak. I was standing and he was sitting on his small dais, so he was looking up at me, and he had the look of a very happy, innocent young child. And I could see that he actually had all the time in the world for me. He wasn't short of time. I asked questions, he would answer. Then after some time, he moved to a somewhat better neighborhood on 2nd Avenue. We helped him rent a small storefront there, and he had an apartment in the back. And within a few weeks' time, this little storefront on 2nd Avenue, on the Lower East Side of New York, which was then populated by thousands of young hippies, had been transformed into a beautiful Krishna temple. So that was, who was that man? His name Mukunda Goswami. One of the disciples.
เมื่อกี้เขาเป็นใครคะ So he was describing about Prabhupada. เขาอธิบาย เขาอธิบายเกี่ยวกับพระพุทธา Said Prabhupada was very friendly. เขาอธิบายเกี่ยวกับพระพุทธาว่าเขาเป็นคนดี Give a lot of time to answer questions. เขาให้เวลาเยอะในการตอบคำถาม And he was teaching Sanskrit. He would read the Sanskrit slokas to the devotees. เขาอ่านหนังสือสันสกฤตแล้วก็เขาก็ให้อธิบายเกี่ยวกับสันสกฤตด้วย So many people started to come to the program. แล้วมีประชาชนก็เริ่มมาฟังสันสกฤตของเขาด้วย This man also used to come. This man, his name is He's the guy who began to come at that time. But he moved that Lower East Side, so that's a real brilliant social judgment because traditionally Swami's yogis and masters all moved uptown to the rich and they were sponsored and funded by the rich and you would find the Krishnamurti living in elegant apartments on the Upper East Side, drawing rooms and French furniture. And he was fighting the depths of katha. Where the hippies were, and where the acid heads were, the freaks and the amphetamine heads and the meth monsters. So it seemed like he was actually bringing some kind of radio soul and light to the right place, the lower depths where it was needed. And where, of course, the lower side was the intellectual center. So he's telling Prabhupada was living in the place in New York where the people were poor. เขากำลังอธิบายโปรปาว่าคน ไปอยู่ในที่ อเมริกา อเมริกาที่ ยากจน But the other gurus, they were living the other part of New York where people were very rich. แล้วก็กูรูหรือพระอื่นก็คือไปอยู่ที่อีกที่หนึ่งที่มีความร่ำรวยมาก So he said that he said Prabhupada was very clever. He went to all the young people. เขาบอกว่าโปรปาฉลาดมากโปรปามาหาพวกวัยรุ่นที่ He did not care about the money. เขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการ He wanted the young people to understand Krishna. เขาต้องการให้ He circumspect in heart and advanced spiritual vibrations, particularly in the 60s. So it seemed historically just move on his part. So, Krishna secretary
each other is equally appealing to everyone without any question of language, race, nationality, creed, or caste, because it is coming from the depth of the soul. Krishna also. Okay, so that's Prabhupada. Now he's in America. So he goes, where did he go to get the people, make devotees? He went to park, go chant Hare Krishna, and many young people come, and they all chant. ปาปาไปสวนแล้วก็สวดมนต์แล้วก็วัยรุ่นต่างๆก็เข้ามาสวดมนต์ด้วย So we will go to the park on Sunday. แล้ววันเสาร์เราก็ต้อง Mohan will come to the park on Sunday. วันอาทิตย์ Mohan ไปเสริมเมือง วันอาทิตย์พวกเราต้องไปปารินา ไปด้วยใช่ไหม Amrit ไปเสริมเมืองได้ไหม ไปส่วนลุงไหมวันอาทิตย์ We will all go to the park, chant Hare Krishna, make some devotees, right? ไปที่สวนแล้วก็สวดมนต์แล้วก็ทำให้เขาเป็นสาวก Okay, maybe we stop here. Yeah? We'll finish it. We can see it tomorrow. วันนี้ไม่ทราบจะจบที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อด้วยตอนบ่ายต่อวันนี้วันโปรบานะเราคุยเรื่องของโปรบาและสนับสนุนโปรบานะเดี๋ยวขอบคุณคุณมาดี Hare Krishna. Hare